Sopi u le naote ho, nabonchauvin nikho pha. Amasan nikho pha eimusah pa Pathen thangvah in um hen lang. Aban le tunia Bible lungchim sim kit thei dinga phat hoi eimusah kit pa Pathen komin kipa thu avelin phong kit in. Tunia Bible chang lungchim isim diuva kadeilhen chu hi ahile, Genesis bung 22 chang 2, Genesis bung 24 chang 60, Genesis bung 30 chang 30, Genesis bung 35 chang 2 chang 3. Pathen min loupina dingin ana simdoh u hite. Genesis bung 22 chang 2, athupi, Isaac lan dinga thupehna, chang 2. Akingin, nachapa, nachapa neisun Isaac, nahepi ngoi ngoi kha pui inla, Moria gam a che inla, jitah a tang pakhat kahung hinna ding mun a chun halmang thillat in hung pen, atin. Genesis bung 24 chang 60, athupi, Isaac toh Rebekah kichenna, chang 60. Rebekah chu maljolna apeuva, akingin, kasopinu nang chu sang tamtah mun sang somte nu hung hinla, nasonte chun amelmate agulkot khalou pet tauhen, atiuva. Genesis bung 30 chang 30, athupi, Laban hehna Jacob vangpha, chang 30. Kei hung ma khan tomcha nanei a, tuhin vang tamtah apha tau hi. Kakiheina lam tapat a Lalpan ahung maljol ahi hilam. Ahinla, bangti le keima insung chan ding kasemdoh tadem, ati. Genesis bung 35 chang 2 chang 3. Athupi, Bethel a Jacob chekitna, chang 2. Tichun, Jacob in achanaote le akinga um jouse kingin, nalak u gamdang pathen um jouse paimang unla, kithengtho unla, naponteu le theng un, chang 3. Kipan hitiu in, Bethel a chetou hitiu. Tichun, kalungjin laiya eidonhu a, kachena lam jouse eikitonpi jing Pathen a dinga maicham kabol theina dingin, tin agen a. Bible simdoh nau Pathen in abonchauva dingin phatthei boh tahen.